ostane ti bila, neka moje ljudi, a ti mi više ne svraćaš. Sine, šta će reći sad ljudi, kad mi tako ne vraćaš? Šta će reći sad ljudi, kad mi tako ne vraćaš? Je li znamo ovo društvo u čošku? Da vidi! Hajmo! Pitaj majku, pitaj sestre, dok je asim živ. Ja ću malo! Pitaj majku, pitaj sestre, pa je sve do kriv. Dok je